нилъер бугищин маящик сохраниться буго, рекьулел хурзалги руго, рекьулел рисалги руго, рекьулел люцернаги руго, цинги щибниги къварилъи-гӀатӀилъи гьечӀо, берцин руго. ЦохӀо суал буго, ХӀажилан нилъер руководство, управляющий Шпренгералда вуго. Ос жо чевтал щолев вугила, цӀиян квин рачӀаралги ахӀун уруан осухъе гъолъухъ хъиралъица. Жиндихъе глава ахӀтӀун вачӀанила вас, нуж дила росулъе рачӀунгейилан. Гьанчи цӀакъ обиженный къад олев асинги, гьеб щур жо, щай ос идна ора, кин ора, нур гӀадурухъ мехъ ахӀтӀелев гӀадурухъ гьанжолъ магӀна щи? Жакъа хеде рахъун ратӀин вичагӀад росулъе рачӀунгел ахӀес магӀна щилан. Ну, гӀадурахӀмас объяснить тон доб, жамагӀат против вугила гьеб гӀи росулъ бачӀинилан. Дун цӀакъ возмущённый вугев дугьалда. Кутакаб возмущённый дун. Жакъа дун колхозалда ун 20 сон буго. Жакъа Энгелис колхоз вугеяхъ 75 азарго гӀи проходить гьолев ана. ГьацӀикъоросаги, цингиги, МучӀалкъасаги. Цингиги, жакъа росулъ рачӀараб вехь. Баня пригьази, хъизаналда аскӀов, цинги жодорго анализ доб гӀиял гьай цӀор доги гъун кидаго букӀар жо. Роцес иргалда ХӀажихъе ахӀтӀезе гьуларун, гъодихъе ахӀтӀес кколан. Абус жамагӀаталъул гьадина пикру буго, щи дай лъикӀ вокӀинайилан. Гъози указание кьезе гьуларун рукӀарахъ, вогу управляющий вехь иланиги хаби чи усухъе ахӀи дихъе ахӀтӀес кколан букӀара. Цинги гьеб гӀиги расизм лъарчуна, яни ора чӀиру хеда, иншалла рахман, гьанис прахат тайло. Цинги данги бан расизм щай гъорлъи гӀила буги, доб буги, гъов жакъа ХӀажи вуго, гӀи бачин чиги щвечӀого, жиндирго дурцал, гӀагарлъи боржлъиги бачун, Шпенгералъ бахъара Кизиртал бачӀана гъов. Кизиртал уса хадур рачӀана Казбекалъул гӀолохъе. Лъабго таджикоги вачун. ХӀажила гьал ругел жудота базал хӀалтӀилев чагӀи. Гьазда рекъон хадуб гьарачийила. РакӀечӀони жал рилълъин руригӀи ячуйилан. Гьедин рес рукъалда къватӀивахъ ваинищил хадуб ахӀдур рачӀи руго мун росулъ рачӀунгел. Бици жамагӀат гьелъ магӀна. Жакъа нужер хикӀ чедолев чагӀиха. Жакъа нужер бокьараб просьба выполнить толев чи вуха, как руководитель дун. А нуж, нужер хикӀ чед цоягӀ бачӀунеалъа гьеб гӀи чалахълъур руго. Гьеб жо кутакалда дид мекъи ккараб жо. Если объяснение, трассалсан гӀи бичалариланищ или магӀарди гӀи бичалариланищ? Росулъа магӀардиха. Гъоб арендалъ босар, мисаллъи, гьалухъри чагӀи, гъоб арендалъ гъоб биччалалъур арчагӀи гьанжи, суал кьес ккола нугьуца. Гъогъолъ гъоб боцӀи арчагӀи, гьаниграун, нилъер дова ГьацӀикъор чӀезун щиязил доз дов ратӀавуле, тӀадел гъотлъур гӀейотӀа, границаун дуехун чӀезун щиз лоларилол чагӀи руана нугьуца. Гъозул цӀикӀкӀураб. Щижи батӀав, щижи батӀавулев сини. Отчет гьаз гьале, додор. Отчет гьаз цӀор, суал. Претензия, жакъа цо хӀайван кӀутӀизе гьулал ГьацӀикъоро, чу кӀутӀизе гьулал, росу теза боцӀудал, гӀаданз боцӀудулев. БачӀунелъ колхозалъул гьей гъоркьаги чунулел, абги чунулел, гьанисдаги унел дера кӀантӀ къотӀи добги чуну. Колхозалъ лъикӀун аренда кьун гьечӀищ? Гуро, колхозалъ гӀи арендалъе кьун кьеблъи гъоб, нужер гӀи кучӀо. Нижер учӀуха. Нужер гӀинтӀалила гӀихьел ва нужер магӀишат ва гьатӀал хъахъеса нухи гӀинтӀал нужер мекъи ккурат, гӀинтӀал нужер мекъи ккумат худу. Нилъер чагӀи рахъа хейхъала. ГӀумру букӀарав, например, мун боцӀи талар чи вуго. Цоги боцӀи гьан тали, гӀияда хадуб арчи, кидаго гурищ цукӀара гьадаги бачӀун, жакъа 75 къват чорок вокӀина, цинги михъ-мегеч кӀваз кколиятил хъизан лъидас къвейникӀун суткаха. Гьадал цӀорди гъезе гъузу анализ гьун, гьел батӀаго ратӀаги гьун гьани анкь кидан рукӀинчӀо цей цо кӀиго къо, я бали умматил гьедин, я бали умматиларо. Гьани гӀаданзеги цо дагь кьес кколха нухал. ГӀаданзе. Вроде гӀийшо цатар кӀиго къо гьаниб базекӀни гӀийшо нужо датар гьеб вопрос поднимать гьайзе. 75 къо баратани, гӀенеккичӀоха, гьел эмоция кӀалъаз кколарвани. Дуца ас ккола, ахӀун, ха главас ониги, дан бан жаби дияс ккола, абус. Гьани цӀордеги рачӀвас, цо кӀиго къо хъизан лъидасго базеги те, цо кӀиго лъокъо цӀикӀкӀинчӀого, гьел чагӀи нух рагӀилан. Не, ну, компромисс ккола, бицун жо манаги ккола. Цо гьитӀинаб жо гӀузги чӀван, гьадин гьавалде дир настроение хвезазе, цинги дир нерв хвезазе кколаро. Гьеб буго жамагӀатас берцин талкъадияб вопрос, хӀусен. БичӀчӀарищ, бецилъала. Нужеца 75 къо баратани, мисална ай, абу 75 къо биччагев чи, дица гъуздаги али кӀиго управляющий ахӀмала, ровохъе, жамагӀат гьадин возмущение вуго, давай за 2-3 дня нилъеца мегьер бахинайо. Лъугьун гъудайич. За 2-3 дня дур 10000 гӀияца цӀора гьалахъун гӀералъул. 10000 гӀиц гьечӀо цин уни. Кисан лъалар гӀухьи ругел, дисуда гьединги опять-таки олитӀуха. Лъал ретӀа нахъа нужер кисан лъал нужго рахъа халихъ гӀияди. Жакъа мун нахъ гӀурми гӀияда чи вуго муха, дуба вообще гӀи лъай чи вуго мун. Жакъа дуца бицаха, жакъа мун гӀияц хадув вачӀун яхала, гьадал гӀиги биччан, хозяйствода ускӀвеги ун, цинги чурухъун вацӀцӀалъиялда ден-дваги гьун гурищ мун унев ара, своё замана. Короче, дун къасан дев кьенчӀости. Дица уже нужеда жамагӀаталъ къотӀи ай. День, два, три, чурухъун гӀид нухар гӀел, Аллагьас хъванищай чан. Гьанив жамагӀаталъ, эли Муртазали, бугеха хӀукмуги гьун, данделъизе данделъун, гьаб нух тун, дуе тӀаде хурахъ къазе 25 числолъ. Унтара боцӀулъ битӀун бажундари къинхьизе жуялъе, нух тун гьаниб хурахъги бихьизун. Гьениб жо кӀутӀизеги чалев лъиениги. Кьун арацго жамагӀаталъ тун охранги вуго. Дола ретӀадал рихьани, дола чиниги, гъазалатда рихьани, дола чини, гӀабадал рихьани, дола чиниги, эхьелдал рихьани, дола чиниги. 10 000 гъурущ моцӀни мухь хьихьизун, гьев чи тезе разилъизе разилъун гьевги тун вуго. Босун чи вугев гьес. Гьавула гӀадлуги вуго. Радал унтараб жо кӀутӀизе тананиги, цогидазул магъилъ кӀарагь, рокъой рачӀарал киназулго рокъой жан унелъидал, гъов чиясдаги рокъой жан ячилъулев гьаб хӀайван къватӀи течӀого, унтун бугониги. ГьедигӀанги киназдаго гьоркьов гӀадлу диван бахщадулев цаав. Гъодинан жодойго гьас лъугьараха. Гъозул гъодин претензияла кколевха. Эс эдин щияс гьас кколел, додин щияс гьас кколел, жив-жияс жинде-жинде жавабги кьун гъол чӀолел рукӀарани, гьечӀоха эдин жо. Жинца жинде-жинде жаваб кьола муъминчияс, бусурбанчияс. Чияр бихьараб жолтӀа жиндего гӀадлуязе, ле, дур гьаб хӀайваналъ гьадин гӀадлу гьун гьаб жоялъ хъвакӀ кӀел ораха, буду бихьаращилал чи мунафикъ вуго. МацӀихъанчи мунафикъ вухале. Нуца цӀакъ цӀодорлъи гьеб жоялдаса гьадаб бихьулаш, доб бихьулаш лечӀого. Жиндир ракӀалъ ккана, жинца гьеб жо кьелал, кьоларатан гьаб хӀукмула разилъизе гьуларо нужер. Нужер цоги суалатан кье. Жакъа гьанир руго, гьанир ахӀтӀел руго, гъойха хӀукмуги гьо, заранее щвез гьудев бахине гьумичӀо. Нужеца кинацаго гьоман къози хухь хадура, хухь кӀиго къвал тезе нахъе кӀода. ГӀи бачӀараха, гӀи, например, мартӀачӀвахъ бачӀана, нахъе къвал гьадас рикӀкӀине къватӀи кквене, ракӀанго къотӀи чӀезе тезе букӀинчӀо жо. Росу жаниб собрание гьабулеб бугони, нилъ руго уже гӀемераб жоги бихьарал, батӀир жаниб рахъарал чагӀи. Гьагъаб гӀи, чан батаниги, 1000 батаниги, 2000 батаниги, 3000 батаниги гӀи, гӀиял бетӀергьаби руго нуж. Гьаб колхозалъул, жамагӀаталъул нуж руго гъолъул бетӀергьаби. Гъоб я дир гуро, гъоба я абусил гуро. Абусилги ратила гъоро, вехьасулги ратила, дир гуроха, абусил ратизе бегьула, вехьасул ратизе бегьула, цоги-цогидазул ратизе бегьула, гъоба гъоркьоб гӀиги, майишатги. ТӀоцебе суал. Чан чи вуго абус гьацӀалухъа хӀалтӀулев? Я хадуй? Эго управляющий отониги. Чан чияс тӀалъо? Гьелеха, гьеб буго нилъер майишат. Гъози гӀарац лъоларогонищ буго нужее? ГӀарац лъоларогонищ буго дуца махмуд? Кьола. Щибниги гӀоларогонищ буго? Кьола. ГӀи къунцӀаразе къвадиса чагӀи, къинлъулеб мехалъги къвадиса чагӀи, кинаб жо абулеб буго, нилъеца ругони къвадиса чагӀиги рачӀун, нилъер майишат сохранить гьабунгелъул. Бикъун лъугьичӀо, дора мачхъадерил лъугӀана, херектерил лъугӀана, цогидазул лъугӀана, цогидазул лъугӀана, ункъо-щуго хозяйство буго майишат сохранить гьабунгел. Гьеб майишат сохранить гьабизе кканани, бигьаго букӀунаро жакъа жаниб. Кутакалда захӀматаб жо буго сельскохозяйственное производство сохранить гьабизе кканани майишат. И тем более нилъер нужер майишат. Жакъа къоялъ колхозги биххила, гьаб бакӀал жаниб гьал чагӀаца абуна, биххи колхозги нахъе ракьи, жодор гӀиги кьела, нужеда тӀад бикьулеб буго. Гьаб чияй кьолеб жо буго, нужер миллион гъурущ лъиениги кьолареб, районалда, республикалда 10 хозяйство жо гьединаб гӀарац лъезе бажарулеб жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе. Нужее кьолеб буго тӀокӀаб жо малъичӀого миллион, миллион гъурущ чана гьелъ жо кколеб? 5000, 6000 гъурущалда батани гӀиялъ жо. 350 голов в среднем, так. Гьел жо кьолеб буго майилан жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе. ГӀабдурахӀманица бицунеб буго, 40000 гъурущ бугилан нужее бюджеталда бихьизабун. 40000 гъурущ гуро нужее буго, нужее бихьизабун буго, чан азар гектар бугеб ракьлъул? 841. 840 гектар ракьлъул буго нужер гьаниб бихьизабун магӀарухъ бугеб жо. Чан чияс кьолеб налогал рос бугел чагӀаца? Не арендная плата, налогал чан бакӀарар гъоцал, чанни бакӀарар, киса дурал налогал гурзали гъоцал, чан диз бахъизе бахъун туна. Кинабго жо, гьеб кинабго гӀарац буго нужер. Гьеб кинабго гӀарац буго нужер, нижеца кумекги гьабун, нижеца поддержатьги гьарун, гьаризеги гьарун, кьезабун, гъоба буги, ракьалги тӀалабги гьабун, гъобги гьабун, добги гьабун, нужехъ тараб гӀарац. Гьаниб магӀарухъ ракьалги аренда кьолеб батани, аренда кьезе ккола, бакӀарулеб батани, бакӀаризе ккола, но миллион гъурущ бачӀунеб буго нужее жакъа жаниб. Гъоб кибениги гьунарого гьаниб бачӀун гурони. Кьеха бокьарав чияс, лъабго къоялъ доб гӀеги кванан цогидаб жоги гьабун миллион гъурущ, 100 000 гъурущ кьеха доб хидматани, кӀолеб батани. КӀоларелъул нилъ гъоб гьабизе. Нилъеца бегьуларо гъодинал жал гьаризе. Нилъеца, дица чӀалади гуро бачун бугеб мисал. Дица жиб-жиб санал бачуна гъоркьисала газ кьечӀо нилъее, мучат гьаруна ГьацӀалухъги ГӀехьелчӀги, ТӀанусирица щибаб рилълъараб цо чи сабаблъун. Цо чиясе къваригӀараб хъулухъ сабаблъун. Цо чиясе къваригӀараб росдал главалъун жо вахъине, нормальный хӀалтӀулев чиги нахъинавуна, гъоб хъулухъалда довги виччачӀо. Щай, щайгурелъул дос мекъи жо гьабулеб бугоха. Мекъи жо гьабулеб буго, жинди ракьалдасан, ракьул жаниб лъолеб буго труба, метрги бащдаб, ракьул жаниб лъолеб буго труба, газ бачун тезе теларила жодоца. Щиб сабаблъун, щиб къваригӀун бугелъул? Щиб зарал нилъее кколеб бугелъул, кӀиго къоялъ гӀи добаса гьуна, нилъер гӀилъидал доб. Нужерлъидал гъоб миллион гъурущ бачӀине ккани, доб гӀи кваназе ккола, доб гӀи хьихьизе ккола, доб гӀи цӀикӀкӀине ккола, доб гӀиял тӀадиж бахине ккола долде. Нилъеца гъоркьисалги бачана дица нужее пример. Бищун дагьаб ракь бугел чагӀи руго районалда ГьоцӀал. ЧӀалдаса бухӀнаде щвезегӀан къан ГьоцӀил ракьалгун бачун буго нух. 8 метралъул, 6 метралъул гӀатӀидал нухалги бакълъалги хвезарун рачун буго. Ну, росаго эхеде рачун буго высоковольтный линия. Тогалъул. РачӀина гьабсагӀат ГьоцӀирица бухӀнада лъела шлагбаумги абила, валлагь, риччалароха жодо гӀарац лъечӀон, данде кколароха гьеб жо абизе. Щибиз нижее ГьацӀалухъал къваригӀун ругел, нижее лъалеб жо ГьацӀалухъ. Ну, нилъ ургъизе ккола цо жоялде. Гъол Сахъадерица, например, дица гъоб главасдаги лъала, МуртазагӀалидаги лъала, себизе висал магӀардаса гъоркье чвахунеб бугел лъин, гъоба гъоркьарулел чагӀаца хӀалдизабизе теларила гъоб. Ну, нилъ цо дагьаб компромисс бугине ккола, нилъеца цо гьабулеб жоялъул бугине ккола магӀна. Нилъеца да жакъа бокьараб жо бицине бал, дун сторонник вуго порядок бугине. Кутакалда рази вуго дун, ну, порядок бугони мехалъ абизе кколаха абуз, валлагь, гьудулав чи, дуца гьеб гӀи гьаб бакӀалда те цо къоялъ. Гьаб бакӀалда те абуз кӀиго къоялъ. Бажарулищ духъ гьеб жо абун? Бажарулар батани, давай дуца гьеб жо гьанисагъун баче. Ну, жамагӀаталда цере гъодинал вопросал гьадинан бицине бегьуларо нилъеца. Данде бараб батани, жамагӀат абуз, валлагь, нижеца росулъ жаниб гьадинаб къоди гьаб бугоха, давай нилъеца гьаб къоди сохранить гьабизе. Киназего букӀине ккола гӀадлу бащада. Диеги букӀине ккола, нужееги букӀине ккола гӀадлу бащада. Лъицаниги хвезабизе бегьуларо, но гъоб принимать гьабулеб мехалъ ургъизе кколаха нилъ. Коммунистал заманалдаса бахъараб бачӀунеб буго рагӀи, суткалъ, кӀиго суткалъ кканичӀолеб гурони, гьанже гъол чӀуна батӀияб лъугьунарелъул. И тем более домехъа букӀараб 10 гӀи, жамагӀаталъул, колхозалъулги росулъги гъодагӀанси бугар гъоб гьечӀлъул гьанже. Гъоб количество росулъ жаниб гьечӀлъул гьанже. Гъоб количествоги гьечӀо, гъоб бекьулеб букӀараб хурзалги гьечӀо, гъоб бакӀарулеб букӀараб рецабиги гьечӀо, кинабго жоги гьечӀо, доб букӀараб количествоялда. Гьанже, неужели гьанже даб квешго лъугьараб домехалда данде ккун? Ну, дир хӀисабалда, дица абулечха, дица сразу жанив вачӀараб мехалъ абуна. Кинабго хӀалтӀи бажаруларо чиясухъа. Жакъа вилълъинеги вилълъун лъола граница, абула абуз. Всё, мун гьаб бакӀалдаса гьавиде вачӀун бажаруларелъул, уже бугуна планал гьарун ругуна, цебеккун данде бараб жо бугуна, ургъараб жо бугуна, абуз, гьале исана мун виччалев ваниса эхеде, тӀадеялъул вачӀун ваз мун гьаниса эхеде. ТӀадеялъулда гьаб договорги пересмотреть гьабе, гьаб чагӀиги пересмотреть гьабе, гьаб чагӀиги пересмотреть гьабе, гьадинаб жо решать гьабизе ккола нилъеца тӀадеялъулда. Нилъеда гьоркьоб нилъ чияр чагӀи гуро. Цониги чи гьанив тӀаде вахъани, квешлъиялда аскӀов щун нужда чӀола? Нуж чӀола. Берталъ аскӀов щун нужда чӀола? Нуж чӀола. Къварилъи ккани аскӀов щун чӀола нужда? Дун вачӀунаро нужда аскӀове, яги дова къвадиса чи вачӀунаро, нужда аскӀор чӀола гьалал чагӀи, жанир ругел чагӀи. Гьаниб жаниб бугине ккола кинабго жо, элементарный жо сабаблъун, мелочный жо сабаблъунха. Цоцазда гьоркьоб кколарел хабарал ккезаризе бегьуларо нилъеца. Нилъеца абизе ккола гьаниб жаниб гӀадлу, гӀадлу билълъинабизе кколел чагӀиги нилъ руго. Цониги къвадиса чи, я районалъ чи вачӀунаро, я начальник милиции вачӀунаро, я цогидав вачӀунаро гьаниб жаниб порядок гьабизе. Гьаб гьабизе ккола жамагӀаталъ. Гьаб буго бищун аслияб, гьалъул основа. Гьаб росдал основа буго гьаб жамагӀат. ЖамагӀатлъун цӀар чӀалади гурелъул гьалалъун бугеб. ЖамагӀатлъун цӀар гъоб прямой переводалда как тигр рачӀун нахъе гурун чагӀи гурелъул, гьаб росдал жанир ругел костяк, гьале гьаб буго гьалъул жамагӀат. Диеги бокьуларо, диеги бокьина, Дица гурони гӀиги хьихьиларин, дир гурони боцӀиги биччагин, дица щиб биччаларин абизе диеги бокьила. Киназего бокьула, дида лъала, директор школы щвейин хисуларин абун чагӀи рукӀуна, заведующий садиком щвейила жо вукӀине бегьуларин абун чагӀи рукӀуна. Ну, бажарулароха, кинабго жо кинав чиясухъан бажаруларелъул. Нилъеца киналго суалал решать гьаризе ккола берцинго. Рекъон бугони кутакалда, дун гъоркьса разияв вукӀана гъоб суалалда, абуса дун боржун вугинчӀо миллион гъурущ кьелин абураб жоялда. Ну, кьураб батани кутакалда разияв вуго, гьаниб мадугьалихъ бугеб гӀахьалчӀеб колхозалдаса 300 тысяч кьезабизе кӀоларун дида гӀемераб къо бихьун буго гъоцала. Гъоцала гурищ 300 тысяч кьезабура. ГӀобода колхозалда дица с трудом хӀалица кьезабун 300 тысяч рублей. ГӀобода колхозалда. Нужералас цӀикӀкӀун ракьалги ругел, нужералас цӀикӀкӀун условиялги ругел, нужералас лъикӀаб кинаб жо бугеб, нужеда бащад бикьунги бугара колхозалда гъол кӀиялго. Нужее кьолев вуго цо миллион гъурущ, а дузие кьолев вуго 300 тысяч гьарат. Нилъеца, нилъее гьабураб жо, чиясул настроение ха, дида, например, дида гъо щай бихьулеб, гьабулеб буго цо чиясе кумек, бачунеб буго лъин Хунзахъе. Вот гьацӀалухъги хъвачӀун лъидани, хъвачӀун бачунеб буго лъин Хундире. Гьениб глубина мекъи лъолеб буго, труба мекъи гьабулеб буго, мохъ мекъи бахъун буго, трактор доб хӀалтӀулеб гьечӀо, гӀадамал гьал хӀалтӀулеб гьечӀо, гьаб заманалда хӀалтӀулеб гьечӀо, гьадин гьабулеб гьечӀо. Ну, кинаб настроение дир бугони гъозие гъол лъим бахъизе. 10-ги, 15 соналъги, 30 соналъ, то есть кинаб 30 сон, 70-го годалдаса нахъе лъим бахъичӀеб бакӀ буго Хунзахъ. ГӀезан къоги бихьун, гӀезан части кӀалъан бахъулев вуго дица дозие. Дого жо нужееги ха батӀалъи, нужееги абулев вуго жо. Нужги лъун гъолда гъорлъ кӀалъазе. Аб щиб труба гьадинаб лъураб. Дов жо, слушайте, дица бачун буго, дихъаса лъикӀ нужухъа бажарулеб батани, нужеца бачеха гъоб. Дидаса лъикӀ нужда кӀолеб батани, нужеца гьабе гъоб. Дунги жуго те, дидаги абичӀун гьабе нужухъа бажарулеб батани. Дица гьабун буго настолько, сколько гъоб бажарулеб буго, сколько есть необходимость для этого села. Кинабго жоялъеха. Гъодин киназего абун, батӀалъи дица гъоб цо пример бачун, Хундерил бачаниги, ТӀагьадисул бачани киназего, ТӀагьади риххун ругъзал. 20 чиясул ругъзал риххун буго дора, 21 чиясул трещина лъун буго рукъалда абсолютно щибниги гьечӀеб, гӀарацги чванзани кигӀан вичи. ХӀарисеца бакӀарун буго 70 тысяч гӀарац, лъикӀарал кьезе гъол чагӀазе, къварилъи ккарал чагӀазе. Гьаб щибаб далари трещина лъурав чи вачӀун жиндие щила гӀарац кьолареб. Ну, гъодин лъугьине бегьулароха нилъ, нилъца жиб-жиб жо нилъеде цӀазе бегьуларо, нилъер общество буго цо, целый, росу буго гьаб жо. Гьаб жо буго жамагӀат, гьаниб жаниб букӀине ккола кинабго цадахъ. Гьав чи вакъун ватани, гьасие гьабизе ккола нилъеца кумек. Гьав чи гӀорцӀун ватани, берталъ лъугьунеб мехалъ кьола, бечедав чияс кьола чантацӀун гӀарац, мискинав чияс кьоларо гъоб гӀарац. Гъобищха битӀараб буго нилъер? Гъодинащинаб жоялдасан гьабизе ккола нилъеца кинабго жо, ГӀабдурахӀман. Законалда рекъон хӀалтӀизе лъугьани, дихъаги бажаруларо. ГӀабдурахӀманихъаги бажаруларо, лъихъаниги бажаруларо, цӀан мохъгун, гьав мохъдаса дурани сверуларин лъугьани нилъ кирениги рилълъинаро. Жиб-жиб жоялъул букӀуна бегьулебги, бегьуларебги, допустимый отклонениял рукӀуна, киса-кибего. Жиб-жиб жоялъул букӀине ккола гьеб. Жиб-жиб жоялъул нилъеца цӀана мохъ. Мохъги цӀан гъомохъаласа нижер рос рукӀун вуго цо мунагьал чураяв Бегавал. Доб заманалъ хӀуригат бахъун хадуб. Ас къотӀи гьабун буго, гьалаб гьацӀалухъ гьабураб къотӀиги гьабун буго, доба магъилъ батараб хӀайван хъвезеги хъун бикьизе жамагӀаталъе. Къаси вилълъун жиндирго цо букӀараб гӀака, ахирисеб гӀака гъун буго магъилъиги, радал 5-ялда вачӀун годекӀун хъвезеги хъун бикьун буго гӀака. ГӀадамал бихьизе. Гъодин гьабун гьанже бажаруларелъул нилъехъа. Гьанже лъугьунаро гъоб гьабун. Гьанже лъицаниги гъоб гьабуларо. Да, биччачӀого тезе кумек гьабизе ккола, кӀвараб чӀаголъи гьабизе ккола, но в разумных пределах. Нилъеца нилъерго жамагӀатги, нилъерго росуги поддержать гьабизе ккола. Щиб багьана батунги, кисан гьабунги, лъицаниги упрекать гьавуларо гури, МуртазагӀали нужее нух бахъун. Ва бахъана, лъагӀел бачӀун нужее гъоркьа нух бахъун, нужее нух асфальтировать гьабулеб буго исана. Не потому же, что гьацӀалухъун тӀубагъуб гӀарац хъвезабизе бакӀичӀелъул гурелъул гъоб гьабулеб буго гъозе. Потому что гьацӀалухъе бачӀунев цо миллион гъурущ жодотӀаго хвезабизе со стороны, нижедаги хъвачӀого. Нижеца хвезабулеб буго, нижеда гъоб бихьулеб буго, что гъоб росдае гъоб бачӀунеб бугелъул, нижеда бихьун гъобго нижеца абулеб буго условиял нижехъа бажарараб. 15-20 миллион хвезабизе ккола нижеца гьаб нух гъоркьа тӀаде росул жаниве щван асфальтировать гьабизе. ТӀадеялъул цоги 20 миллион уна, гьанис добехун гъоб нух асфальтировать гьабизе. Гъоб нижер тӀокӀаб гӀарац хвезабизе бакӀичӀелъул гурелъул нижеца гъоб гьабулеб буго. Нижеда бихьун, нужер гьаниб жаниб бугеб давниги стремление, нужер желание гьаб росулъ лъикӀ бугинги бихьун, гьелъ гьабулев нижеца нужер дополнительный расходал тӀаде. Цогидазе гьаричӀел, цогидазе биччачӀеб гьаниб гьабулев гъоб гӀарац хвезе. Гьединаб ситуациялда кинабго жоха, жакъа жаниб мегӀи хьихьиялъул магӀна щиб жамагӀаталъулха? Гъоб рачӀарал туристазе живой гьан бичизе бугин. Дора нужда кинал часто бицун рамаз бела узбеказул дора бокьараб туристаца рачӀун хъвеларун, гъодо тӀамун гӀиялъе жуйхъун бокьараб баласа бижун гьан кьолила дос. Гъоб букӀине ккола нилъер, картошкаги букӀине ккола нилъер, помидорги букӀине ккола нилъер, цинги гьанги букӀине ккола нилъер, хӀайваналги букӀине ккола нилъер, рахьги букӀине ккола нилъер, нилъер жамагӀаталда жаниб. Нижеца доба гъоркьисал бажаричӀо исананиги до конца года бажаруларищ молокоперерабатывающий цех. 300 литров, 500 литров букӀаниги суткада переработать гьабулеб, гъоб лъезе нижехъа бажаран, нижеца гъоб, нижее къваран гурелъул гъоб лъолеб бугеб. Нужер боцӀи кваназабизе хотя бы хер босе, корма босе, нужер цо давни кепкал щвезе ругине, рахь бичизе рес бугине гӀадамазе. Цебе бичулеб гуро къайдалъ рахь кьезе бугине дадамни. Нижеца гъолъие лъугьун кино жал гьарулел ругони. Нижеца не потому, что дие гъоб къваран бугони или цогидазе къваран бугони. ВачӀана ГӀабдурахӀман КӀалъан канализациялда актал хъвалел ругила. Конечно, хъвазе ккола канализациялда актал. Цониги чиясул я дир гьечӀо ихтияр, я лъиниги гьечӀо ихтияр жакъа жаниб канализация гьабизе нилъер районалда. Щайгурелъул нилъедаса хадур ругел чагӀаца гьекъола нилъер лъин. Цебе, например, цохӀо туалет унеб букӀараб батани, чороклъи жакъа гъобе жаниб уна, посуда чураращинаб химия, стиральный машиналда жаниб бащинал порошокал. Гъоб кинабго жо цебе 10 ганчӀидасан гирараб лъин гьекъезе бегьулеб гурони, жакъа гьекъезе бегьуларелъул, гъоб химия бацӀцӀадабизе ккола гъоба жаница. Цониги чиясул гьечӀо рагьтӀа абураб яма. Лъиниги жакъа гъоба жаниб рагьтӀа абураб. Элеха, бичӀчӀанаха, гъоркьа ругел чагӀаца щиб абилеб? Нилъеда нужда хадур ругел чагӀаца щиб абилеб гъоркьа? Например, гьаниса бачӀунеб лъин бачӀуна гъобе, щиб лъараб гъоб? Тоботалде, Тоботалас хадуб гъоб хиница гъоб лъин гьекъола. Гъос щиб абилеб? Гъосда гӀайиб бугищ гъолъул? Или гӀаранир отравить гьарурал чагӀазда щиб гӀайиб бугеб? Кибниги гьечӀо, гъолъ хадис нужда бицунеб буго, гъолъги долъги, нужер сельсоветалъул документал нижеца кьунул гъоржани, нужер внутрисельский водопроводал гьаризе, канализация гьабизе нужее. Лъие гуро гьабулеб, нужее гьабулеб буго. Не потому, что цогидаб бакӀалда гъоб гьабизе рес гьечӀеб. Просто гъоле гъодинал нужер отношениялги бихьун, нужее гьабулеб буго. Кибниги гьечӀо гьеб республикалда. Лъиниги гьечӀо гьеб. Цебе ведралъ бачун, гӀертӀица бачун, 20 литр лъел, 30 литр лъел рокъоб хвезабулеб бугин цебе гӀадамаца. Гъобегьалъ гъоб къватӀибеги бачӀунарон кибениги. А жакъа жижу чияс рокъоб биччан лъингун, гъоркьа вугеб мадугьалас лъим биччала, тӀадехун вугеб мадугьалас лъим бачӀунаро рокъобе. Гъоб лъил гӀайиб? Главасул гӀайиб. А кив балагьунги глава росдал. Кив балагьунги районалъул глава жидее лъинги кьоларо. Да росо жаниб бачӀунщинаб лъин гӀунги тӀокӀаб буго киназего. ГьабсагӀат бачӀунеб лъинги гӀола киназего, жамагӀаталъе. Ну, гьабизе кколаха гӀадамасухъе, кинабго жо букӀине ккола жамагӀаталда данде бан берцинго жаниб гьабулеб хӀалда. Цониги бакӀалде вачӀун вугин исана отчеталде жакъа вилълъун вукӀана тӀоцеве ХӀацӀалухъе. Проблемаби камураб бакӀ, гьалмагъзаби, кибниги гьечӀо. Цониги росулъ гьечӀо проблема камураб бакӀ. Цо росулъ гьитӀинал проблемаби, цо росулъ кӀудиял проблемаби, цо росулъ дагьаб проблема, цо росулъ цӀикӀкӀараб проблема. Бокьараб росулъ босха, доле ГӀобода вукӀана глава, бокьараб къварараб бакӀалде росдае жамагӀаталъе гӀодов тӀамун гӀиги хъвезе кӀолев, къварараб бакӀалда расходалги гьаризе кӀолев, къварараб жоги гьабизе кӀолев, дов глава гӀабадерица нахъе витӀана. Микьго сонги бан, дов глава нахъе витӀана гӀабадерица, щайгурелъул дов данде кколев вугин жамагӀаталъ. ВачӀана цӀияв глава, пока бащдаб лъагӀел балеб буго, рохун вуго жамагӀат. Ва цӀияв главааса. МуртазагӀалица нужее гьабураб жо чанги чияс гьабуларо нужее. Гьаниб жаниб гьабураб порядок, гьаниб жаниб гьабураб. Конечно, МуртазагӀалиги чанги чиясул ракӀ хвезабун ватила, чанги чигун себун ватила, чанги чиясулгун гьоркьор отношениял ккун ратизе бегьула МуртазагӀалиги. Нижерги ккола гъодинго, бадалчи, нижги себула гъозде. Гъозде себичӀо, ниж лъидеха себил? Главабаздеги себичӀо, депутатаздеги себичӀо, нижеца кисан гъоб гьабилеб? Гьелзухъги долъухъги балагьичӀого, Бищун основной дица цебеги бицана, тӀоцебелъиги гьанив вачӀараб мехалъ дица главасул основной цебе лъураб масъала буго жамагӀат цолъизабизе. Кин гьеб жо абулеб батани, щибун гьеб жо абулеб батаниги, гьеб жо абизе ккола главас. Главасда цадахъ рукӀине ккола депутаталги, главасда цадахъ рукӀине ккола росдал активги, школаги, садикги, колхозги, библиотекаги, культураги, кинабго жо букӀине ккола цадахъ. Сон нужеда бихьичӀо гъоб, нижер букӀана гъоба почти 3 сагӀатги бащдабги данделъи. Главабазда гӀезегӀанлъиги бихьана, руччаби къватӀире араб мехалъ, главас гьаниб жанибги чӀезарун бицина нужее, сон гъоба букӀараб жо. Нилъ жамагӀат, гьелъ гьабизе ккола. Абуси мекъи жо абулеб батани, ничего расги букӀунаро, ошибка кколарев чи вукӀуна, хӀалтӀуларев чи. Щибниги жо гьабичӀун босада вегун вугев чияс лъугьунаро щибниги ошибка. ХутӀарабщинаб дагьабниги хӀалтӀулев чияс ккола ошибка. Валлагь, гьалъие бугони жо букӀуна жамагӀат. Валлагь, абус, дуца абагала ошибка абулеб. Давай, ца абагала гьадуги чӀун нилъ ца вопрос. Гьадинас тӀубазе буго гьаб жо. Щибдай буго нилъ ца гьадинан гьаб жо тӀубан букӀаралинан, гьаниб дандги бан гьабун букӀарани, ГӀабдурахӀман, гъоб суал жакъа къватӀиб бахъунаран бара. Яги гъоб батани МуртазагӀалиде, яги гъоб батани МухӀаммадиде, ГӀалиде, ГӀумариде, лъихъе батанигиха, абизе кколаро гъоб нахъасан гирилъун гьаб щай гьадин абулеб, гьав подлец, гьав квешав чи. ГӀодорги чӀун, Аллагь, гьаб жо щибдай бугина, ГӀабдурахӀман гӀолохъанчи вуго, аслан маж лъалеб бачун бугин бегьула. Гьединан гьабунани, абуз букӀунаро претензиял? БукӀунаро. БукӀунаро. Дида кколаха букӀунарилан, гьеб жо гьединан гьабунани, кутакалда лъикӀ бугилан ккола дида. Гьеб буго нилъер лъикӀаб жо. Гьединал суалал киса-кирегоха, доб газ бачараб мехалъ рукӀине руго вопросал. Ну, гьанже нужер цо дагьаб бигьалъи ккун закон принимать гьабунани, газ рукъалъ цебе щвезегӀан бачун кьезе кколилан закон принимать гьабулев вугелъул. Гъоб гьечӀеб мехалъ букӀана проблема, газ бачине гӀарац кьун, гӀарац кьуралъул лицевой счеталъ кьоларогун, бачунеб бухӀулеб газги, лъагӀалидаса рачӀуна цинги 10 миллион гӀарац кьезе кколилан нужецайилан. Гьединал суалал, нилъеца киналго суалал жамагӀаталда жанир решать гьаризе ккола. Гьел чӀалади гурелъ дица нужеда абулеб, цониги чиясго бажаруларо гьел ругещинал проблемаби решать гьарун сразу. Канализацияги, лъимги, нухалги, газги, токги, киналго проблемаби руго, дадал ккун, дадал ккун решать гьаризе кколеб. Гьарун рукӀарани 10 соналъ цербе. Кутакалда вохарав вукӀана, дихъе вачӀараб мехалъ батун букӀарани, токги лъикӀаб, газги бачараб, канализацияги бугеб, лъимги бугеб, нухалги ругеб район батун букӀарани, дица нужее бищун цебе школа балагьун букӀаран цеяб. Садик балагьун дица нужее букӀаран. Хотя нужер бан буго школаги садикги, нужер элъулги проблема гьечӀо нужер. Поэтому гӀадамал руго, лъеберго лъимал росулъ ругел чагӀи руго, росу жаниб садик гьечӀеб. Садикалда жаниб кровать лъезе бакӀги гьечӀого, басрияб, нужераласа чӀунтараб басриял рукъзабаз жаниб садикалда ругел чагӀи руго нилъер районалда. Бицине позорный жоха, дова цундадел, дозаси, озаси хварал садикал жаниб руго нилъер районалда. ТӀорчол печги жанилъун сверун заборги гьабун нилъер районалда садикал. Садикалги школаги. Кинабго жо гьабун сразу лъихъаниги бажаруларо цогин ватӀа гьавулев. Ну, гьабизе кколищилан гьабизе ккола. Гьабизе ккола, Абуцаги гьабизе ккола, МуртазагӀалицаги гьабизе ккола, ГӀабдурахӀманицаги гьабизе ккола, бажарараб кумек нижецаги гьабизе ккола. ЖамагӀат рахъалъан гьадинаб гьечӀеб заман бацун гьанже рачӀараб МухӀаммад цадахъ. Кидаго баркала. Раци садикалда бачӀун детский мебель, лъил инициатива букӀаратани, кутакалда рохел гьез лъимал, инги гьалъ баркала буго, гьадин жал гӀемерлъи нилъер гьанже рачӀун. Гьанже цо разул вакилги, цо суалги буго, цадахъ кьела. Сонце Аллагь ГӀабдурахӀман, гьев дида лъала цо щуго анкьун вахъ ана, гьеб программал гьадур ихьарахъилан хе, футбольный полелъул суал, кинаб рутӀбан гьаниб бачӀунеб материал, гьел гьабизе кколщинаб гьабулеб гьанчи бачӀун хабар, гьениб гуро программа биччалеб ила, гьеб футбольный поле щвелел лъаларел, щвелел лъаларел. Гьанже дун вортана церекъад среда приёмный вугьун, МухӀаммад Расулович ватичӀо, ТӀалхӀат вукӀунила, цо дагьаб лъугьичи йон гъосухъе ана, гъосайцулъи информация гьечӀо гъосул, тӀоцебе суал гьеб буго, гьаб футбольный поле нижее щвезе бугищ, сан гьечӀищ? КӀияб суал буго, гьанже гьаб жамагӀаталъ дагьалдасан кьола 4 миллионас гӀарац цӀаталъ. ГӀадалъ гурелъул, токалъ букӀаниги, цинги токалъ кьураб гӀарац гьеб буго гӀададаса кьураб гӀарац, щай гьаниб букӀуна 220 вольти, кьолеб гӀарац гьеб букӀуна бачахъулеб залде. Гьеб киса киб бугеб? Гьанже гьалда сверухъ буго, гьаб исана гьал гӀадамаца цӀакъалъе жо буго кколищ, кколарищ? Хьул бугищ нижер газалъе? Гьаб суал буго, гьев воханчи буго, гьесие кумек гъайбаратин гьабизе ракӀалде буго, жакъа бюджеталда цохӀо харжи гуро гӀарац гьечӀони, дагьаб гуро хвезабизе. Гьев чияс кин хӀалтӀи гӀуцӀизе бугеб, жакъа арендалъе ратӀа кьолел гӀадин жамагӀатги бугони, цинги бащдаб гьеб мегьул дуба исана цӀакъ цӀикӀкӀун буго, цинги дуда хъвагел гӀадин ругони, гьес кисан гӀарац балагьун гьев хӀалтӀи. Гьалда гьоркьоб гьесул бугищ возможность гьезие кьезеги гьелда тӀад хӀалтӀи? Баркалла. Дица бицунебищха, нужер жамагӀат куталда талихӀ бугел чагӀи ратила, гьадинал главаби нужер щваласа. Гьав МуртазагӀалица гӀемерал хадубги лъугьун, балагьун уже байги бихьун, бачӀунев вуго нужер лъел вопросал. Лъел суалал, вот хисизе, щибун батаниги, битӀун батаниги, мекъи батаниги, дадабккун, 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 вот цо-цогун, цо-цогун, цо-цогун гъолъул этап бачӀунеб буго жиндирго. Заманалда щварма, гъоб лъим бачӀун нужер дадабккун. Гъолъе байбихьи лъун буго гъолъе. ГӀабдурахӀманица гӀемерал хадуб бекераб тун, футбольное поле, да, гъоркьисаласа нахъе гӀемерал суалал лъун вукӀана нижеца. 25-яв главас кьурал суалал вукӀана. Нужда лъан букӀине бокьун батани, 25 главасда гьоркьосан ункъо глава. ТӀагьадив, ГьоцӀалъ, Хунзахъ, АцӀалухъ. Минэкономикалда сон вугран как раз гъой. Нет, церекъад. Церекъад гъойги щун ва балази балагьун, кинабго жо идеальный документалги, кинабго жо хӀадуризеги хӀадурун, комиссиялда кьун вуго ил киналго объектал. Комиссия букӀуна Минобразованиялъул, Минэкономикалъул, Минфиналъул, киназулго. Гьелде тӀаде жубан буго нижеца нижерго гӀарац, администрация, бюджеталдаса гӀарац жубан буго нижеца. Гъолде тӀаде жубала нужер гӀарац. Нужер гӀарац жубазе ккола, ва дида гьабсагӀат цифраби абизе бокьунеб, дица уже цо бакӀалда абурал цифрабаца чанго нухалъ дуца гьедин гурищ лъан гурилан бадичӀвана дида, цифрабиги абичӀун бицунеб буго, но определённый гӀарац, 15% батаниги, кигӀан батаниги, администрациялъги биччалеб буго, гьединасеб гӀарац нужер частниказул букӀине ккола. Ну, скорее всего, колхозалъ бачӀараб гӀарац гъоб букӀине ккола. Футбольный полеялъул нижеда банщинаб жо гьабун буго. КӀалъазе министрасде кӀалъан вуго, замминистрасде кӀалъан вуго, киса-кирев кӀалъан вуго, чрезвычайный жо лъугьинчӀунани гурищ гъоб жанибе материалалъул. Чрезвычайный жо лъугьинчӀун гъоба хутӀанани гъоб бачӀине ккола. Ну, кинабго жо нилъеда бараб бугонароха. Цебе гьадинан кӀалъазе кӀалъан бокьараб вопрос решать гьабунги гьанже бажарулеб жо, на 200 миллионов, предварительно 200 миллионов бугеб бакӀалда гьоркьоре кьун рукӀана 500 миллионов документал. Ну, гӀемерал документал нахъ чӀвана гъораса. Оба зелёнка бугинчӀо, доб гьечӀо, аб гьечӀо, гъол гӀемерал нарушениял рукӀун, гӀемерал документалги нахъ чӀван руго. Вот нилъер гъоб объект гьанже республикалъул чиновникаца гьеб ГьоцӀалухъ дирин гьеб объектги къваравунарин гьезие, гьебги къваранарин абунани гурун тӀокӀаб гьелда бараб жо худунеб жоха. ХутӀаращинаб объектал, хутӀаращинаб жо нижеца гьабун, футбольный поле. Ну, надежда хьул бугоха, гьеб жо щвелин нилъейилан, исана. Гьанже буквально гӀемераб заман баларо комиссиялъе. ЦӀатӀариялъул суал, конечно, босе ккола. Даже газ бачаниги босе ккола. Исана щай-щайгурелъул, бачине заман уна, проекталда гьоркьоб буго исана ГьоцӀалухъалъе газ бачине. Проектги экспертизаги проходить гьабун, киналго гьабун буго. Ну, жакъа гьеб газ бачӀина гьаниб гьебги лъугӀунилан дида абизе кӀолароха. Дида лъала газ бачине байбихьизе бугелъи. Нижеца гьелъие бегьулеб, бегьуларебщинал хӀалтӀабиги гьарун, экспертизаги проходить гьабун, нужер проект буго хӀадурун. Гьеб газ бачине. Гьаниб тӀалъиялда рагӀи кьун вукӀана гьез исана лъугӀизабизе бажарани, дида лъаларо бажарулеб. Гьаниса добе Сивухъе щвезегӀан лъугӀизабизе гьаб подводящий газ бачараб бакӀалда жаниб газ бачине, нужер документал экспертизалда кьун вукӀана цереккунго. Вот газ бачун лъугӀизегӀан течӀого, хадуб хирхизабичӀун вукӀине. Гьелъиеги хӀалтӀи гьабулев, но гарантировать, исана газ, хасаловалда газ букӀин абураб жоялда дис нужее гарантия кьоларо, но тӀадеялъувалде хвечӀун чӀун хутӀана, гьаниж газ бугуна. Исана газ бачине байбихьаниги, цоязе щвани, цоязе щвечӀун бугине бегьула, кидинги гьебги лъалареб жо буго. Но бачине планалда, проекталда бугищин абуни, исана гьеб жоялъе биччараб гӀарацги буго ункъо-щуго росда, в том числе ГьацӀалухъалъе. Гьелда хадурги, къойил инчӀони анкьила жаниб цо кӀиго нухалъни кӀалъан, кӀиго нухалъни ракӀалда щвезабун, кин бугеб, щин бугебали, гьесда тӀалаб гьечӀони гьебги толаро, щай-щайгурелъул, нижее удовольствие щола, нижер гьабураб хӀалтӀул окончательный результат бихьараб. Доб труба добасабиде бачуна, нижер гъорлъ щибниги букӀунаро, гъоб гьаниб жанибги бачун, гьаниб жаниб, Муртазалида рокъоб хайгин бежараб мехалъ, гъоб буго нижер окончательный результат. Ну, исана тӀуччи бос кколищин абуни, конечно, босун те. КъваригӀинчӀони, мадугьалзабаз кьела, бичила, цинги цогидаб щиб бугони жо гьабила. Бюджеталъул суал. Бюджеталъул суал поднимать гьабунани, законный бюджеталъул суал поднимать гьабунаниха, нилъеца на душу населения гъоб бикьани, ГьацӀалухъалъе гъобги щоларо гӀарац. Да, нилъеца гъоб за счёт чӀахӀиял росабазул бюджеталасан гьитӀинги гьабун кьола гьадинал росабазе, зарплата кьезе ккола, главасе кьезе ккола, секретаралъе кьезе ккола, гъоб кинаб жо уна, жакъа жаниб гӀемерисеб гӀарац зарплатабазе. Часть гӀарцул хутӀула благоустройствоялъеги. Но дица чӀагӀадигуро жанив вачӀараб мехалъ абураб, 800 гектар ракьалъул буго ГьацӀалухъ. Ничего страшного нету. Умумузул букӀараб бакӀги кье, жодорго родовой бакӀги кье, жамагӀаталъулги кье, гьаре гъолъие документалги кье, букӀине кколеб къагӀидалъ законно, гъол чагӀазухъа дадабниги гӀарацги босун. Нужеца кьурал налогал гъурущ хъудичӀого, кибениги унаро. Цо гъурущ хъудичӀого нужеца кьураб налог бачӀуна бюджеталдеги, гьаб бюджеталда жаниб, гьаниб росу жаниб хӀалтӀизабула. Земельный, имущественный налог цо кебек унаро гьанис хъвадиги. Цо кебек. Кибениги унаро. Гьаб кинабго гъурущ хъудичӀого уна. Арендный плата нужеца кьураб, дуба хариб бакӀазухъ батаниги, ракьазухъ батаниги, цоги-цоги жоялъухъ батаниги, гъоб кинабго бачӀуна жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе гьаниб жаниб. Гъоб бачӀунаро я районалде, гъоб бачӀунаро я республикалде, гъоб бачӀуна гьаниб жаниб хӀалтӀизабизе. Кибениги къватӀибе унаро гъоб кинабго гӀарац. Гьединлъидал цӀикӀкӀинабизе бюджеталъ гӀарац. Гъолъха дица нужеда абулеб бугин, нужеца гъоб Абусиханги бачӀун, добаса гьаниса лъикӀариялъеги бачӀун, нужер жамагӀаталъул бугеб гъункиги бихьун, гъоб гӀарацги бихьун, гъолъ буго нижеца нужер даб цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб нужер росдаде бажарараб бакӀалса. Нижехъа бажарараб бюджеталса гьабизе кӀвараб хӀалтӀаби гьаризе, гъолъ гьарулев вуго нижеца нужее. Квеш гьабун батаниги, лъикӀ гьабун батаниги, садикалда гьабун буго ремонт, буквально кӀиго-лъабго соналда цебе. Цоги-цогидал жал гьарун руго росабалъ, росулъ, гьаб росулъ жаниб. Гьеб буго бюджеталъул ситуация. Дида ккола, исана кьечӀонаниги, тӀадеялъул нужер гьеб ракьал кьечӀого нужер глава толаро. Беццулеб ракь босе цогидаб бакӀалъ чи вачӀунаро. БукӀине кколеб къагӀидалъ лъун таргабадагун кьола арендаялъе, закрепить гьабула гъов чиясда хадубги, жамагӀаталъул общий ракь бугине кколеб батани, общий ракь бугине ккола. Бекьулеб бакӀ батӀаго бугине кколеб батани, бекьулеб бакӀ бугине ккола. Но ракьал рукӀине ккола хӀалтӀулел. Гъолдасан бачӀине ккола доходги, жамагӀаталъеги, росдаеги. Нижер гьаниб букӀине буго кружок амун нужеца. Дополнительный. Секция спортивный. Я гӀахьалчӀи борьба. Ва Россиялъ киса-киго развитие спорта имеется, нилъер Дагъистан киса-киго къайилев гьажал. Гьеб щиб мичӀ кколеб? ГьацӀалухъ, например, единственный буго жо волейбол. Гьанже лъил школалъ лъугьараха, третий, четвёртый класс гьарулел гъой трассалда кӀин, Галасовалда кӀин, МаркӀачӀа кӀун Хунзахъе тренировка. Цогиги аб садикги вас нижер спереди пионерка, сзади колхозка гьадинанги ва гъолъу лъугье бугуна жо хӀалтӀул щиб. Обидно жо бугоха, гъоб гьабулеб мехалъ гьабизе ккола гъоб спереди пионер течӀогун, гӀурусалъ ва гьурмада штукатуркаги бахун, гьабура гӀадин течӀогун гъоб гьабураб мехалъ гьабун бугаран до конца. Бигьаяб бугунан дие. Жакъа жаниб лъун цӀидасан сметабиги гьарун, цӀидасан таргабиги гьарун, дихъ гъоб гьабун бажаруларелъул, сон цӀиргъад гьабура ремонт, капитальный ремонт садикалъул. Но спортшколазул бицина дица дуе, вообще, куталда мекъи вуго мун спорталъул развитие дагь гьабулеб бугилан ружалда. Нилъер районалда жаниб, Нилъер районалда жаниб спортзал къачӀо цониги къвалъ республикалда кинниги хӀалтӀулев вугинчӀо. Хунзахъ районалда цониги хучӀун хӀалтӀулев вугона спортсменал. Цеве 15 вукӀарав ватани спортсмен, тренерал жакъа руго 20. Но условиялъул, да, нужер тренерасул вопрос буго открытый. Дица гьесие рагӀиги кьун буго, исана сентябралсан гьеб полставка жиндир букӀараб бакӀалда тренировка гьабизе кьезе ругел. Кинав чиясда лъазе ккола цо суал. Нужер гьаниб гьечӀо районный спортзал. Нужер гьаниб буго школалъул спортзал. Школьный спортзал, пришкольный спортзал батани. Или площадка батани, щиб батани. Районалъул нижер вопрос, гӀарац кьезе кканани, дица нужее чӀалгӀадигун ва бицунеб бугеб. ГӀарац кьезе ккани букӀине ккола нижер территориялда, нижер участокалда бугеб зал, нижеца спортшколалъул гӀарац кьезе кканани. Но тем не менее, гьелъухъ балагьичӀогон, дица гьев чиясул раз гьесул ученикал рукӀунел ратани, рукӀунилан абулев вугелъул кинав чияс, гьесие кьезе буго сагӀтал. Но, конечно, дица нужее сразу бицана, нилъеца гьабураб жоялъул къимат кьолеб гьечӀунани, кутакалда обидный жо бугона. Рисковатьги гьавун, гъоркьисала, пандемиялъул заманалъ цониги тренировка къачӀо дица, цониги спортзал къачӀо дица, цониги чи рокъов течӀо дица, лишь бы нилъер лъимал заниматься гьаризе ругел. Гьоле исана бихьана, первый номералги тӀаса рахъун, 110 спортсмен, борецал, гӀисинал лъимал гъора соревнованиялъе рачӀун руго. Гьадинаб жо бугинчӀо исана лъан. Гьел киналго жал гьарулел руго, нилъер лъималазул развитие бугине. Нилъер лъимал къвараличӀищинал компьютералда жанирги, цинги телефоналда жанирги рукӀун, лишний гьаричӀун рукӀине лъималаца. Гьелъие абулеб буго киналго жал. Да, единственный лишь вопрос. Конечно, дида кӀоларо гьацӀалухъ борьбаги, боксги, волейболги, теннисги, футболги, киналго тренерал дида кӀоларелъул гьацӀалухъ тезе. Дица гъоб расчёт гьабун букӀана, доба гӀахьалчӀи вугев тренерасухъе хьвадизе рукӀине, гӀахьалчӀибги гӀацӀалухъе ругел лъимал. Хунзахъе хьвадичӀун гӀахьалчӀире хьвадизе рукӀине. Щай, щайгурелъул гӀахьалчӀи буго спортзалги, гӀахьалчӀица гьанис гъоре хьвадизе руго километр нухалъулги. Хур бетӀила, хур бетӀила, ав мукъун ахӀи, хӀалтӀулеб илакъилан хурги бетӀани, херги бецани, боцӀи хьихьула, гӀиги хьихьула. Гъоб гӀиялъуса къунцӀараб квалъулгас киназулго гордул цӀун, чердакал цӀун, гьагъаб жо щивав цайизе, гӀадада гьагъаб жо гьавулев. Хвехь, тӀехь, махӀ тӀурди хьвагӀулев. Гьагъаб ишас гъоб хьихьараб жоялъул гьавули, адабги, гъудас щол хайирги. Гьалъ бегьуларищ гьаб республикалда лъезе цо суал. Гьаб тӀаса ретӀел ахъушина цӀвакьи ун гьатӀо китайский гун тӀора къарен илуге гьани. Салмаг. Салмаг. Салмаг абулеб чи тӀадвахъ цо, гьацӀалухъ цониги. Доб сундул абулеб бугара Салмаг? Дир мунагьал чӀван эбелалъ абуна доб квасги дургъун. Нужеца щиб абулареб? Гьабулеб чанчи вахъатаде, гьабулеб жакъа. Гьадалъул багьа буго, гьадаб Салмагалъул багьа буго 100 000 гъурущ. Гьаризе гьарун ричизе ругин гьадал. Нужее къваран буго квас, 25 гъурущалда жакъа буго квас, 100-200 гъурущалда бичизе. Гьале гьал гьаре, гьелги гьарун, метерсейса ричула 100-200 гьазар гъурущалде. Дис нужда бицунев, туристал гьанир рачӀуна, бакӀида тӀамун гьолжал гьаре нужца шерстяной. Гъол росул нужер туристаца, гъол щибал жаларел тӀаргъал, гӀандадерил тӀаргъалда хадругун очередал чӀун. Гьеле гьел гьаре, гьеле гьел гьарунани, квасги бахуна багьа, хӀалтӀиги букӀун нужее, гӀарацги букӀун нужее. Кинав уже хӀукуматалда бан букӀунарел, кӀоларо дида гъоб гьабизе хӀукуматалда. Дица нужее бицунеб буго, ракь перерабатывать гьабулеб цех гьабизе бажаруларо ругун удунани, щай гурелъул лицензия къварагӀана, зелёнка къварагӀана ракьалъе, канализация къварагӀана, кинав уже къварагӀана гъолъие, очистной сооружение къварагӀана отдельный. Гъоб кинав уже хӀукуматалда базе бегьуларо, гьеле гӀарац. Квасул кьезе бегьулеб. С удовольствием. Щибни къоги бихьичӀо. Телевизоралда цере ругинчӀо, Эрдоганихъ балагьун ругинчӀо, или WhatsApp-алда жаниб къвараличӀищинал сплетняби ралал ругинчӀо, руччаби хӀалтӀизаре хер жолъе. Кинабго хӀукуматалда бугеб проблема буго, квас бичизе кӀоларого. Ругьунлъун руго, кинабго жо бищун кӀудияб ошибка буго хӀукуматалъул, нужеда лъан бугине. Бразилиялдаги дораанирги хӀукуматал нахъе ккезаруна, американцаца гӀемерал гӀадамазе пенсияби кьун, субсидиял кьун, гӀадамал хӀалтӀудаса отвлекать гьаруна буго. Жакъа жаниб 30 000 гъурущ щолеб жо буго жаниб росулъ зарплата. 25 000 гъурущ щолеб жо буго жаниб. Мисалалъе босун, доба макьасда рукӀана хӀалтӀи гьабулел. букӀана, вот, гъоркьисалги букӀана, исанаги букӀана. Ну, гӀисибикъина хӀалтӀи гьабизе 1000 гъурущ кьолего чиясе къуватли вачӀине чи щолев жо дове хӀалтӀизе. ГӀисибикъина гьанис дове босе, добаса гьаниб босе, гьаб тачка добехун бача, гамачӀ гьанив, ну, рабочий ха, рабочий. Чиясе кьолев 1000 гъурущ къуватли макьасда. Кивениги за городом ине кколаро, квартира кквезе кколаро, щибниги абизе кколаро, гьанисал вачӀуна пешком довеги, доба-добги абула вачӀуна рокъове, 1000 гъурущ щолев чиясе къуватли. Нилъер чагӀи рачӀинехъина, дица гьабсагӀат абунани, бокьарав гӀолохъанчиясда 15000 гъурущ бугин дир гъоба хӀалтӀуда специалистас гъове вачӀанани, бокьарав жо вачӀуна жо. 15000 гъурущалда хӀалтӀи рачӀуна гӀадамал. Специалист, администрациял жаниве специалистас щола 15000 гъурущ харж. МоцӀалъ хӀалтӀизеги хӀалтӀун. МоцӀица хӀалтӀизеги хӀалтӀун щола 15000 гъурущ. Ну, неужели ха нилъеда лъабго хӀайван бичани, ну, киналго расходалги тӀаса рахъун 10000 гъурущниги нахъ хутӀулаха. ТӀокӀаб жо малъичӀониха, киналго расходалги гьарун жоги абу. Неужели нилъ ругьунлъизе кколел гьаб бачӀунеб пенсияги, 150 тысяч, 200 тысяч кьезе хӀадурун вукӀана гӀадамал пенсия гьабизе? Пенсия гьабизе 150, 200 тысяч кьезе хӀадурун вукӀана кинав чи, 150, 200 тысячалда босун къого хухлъунани, гъол хьихьизе бажаруларо. Гъодинан ругьунлъун вугони нилъер кинабго жо, дир чӀагӀадго дов мисал бачараб, Салмаг цояца, Давагьан цояца, цинги халечи щиб батаниги ха, вот додина жалазул мисал бачунев вуго, доб кинабго жо нилъер традициял, нилъер умумуца гьабулеб нилъеда батараб жо. Добги гьабичӀунани, хӀанги бахъичӀуни, нисоги бахъичӀуни, щварги чӀвачӀунани, а щибха нилъеца абизе бугеб? Гъоре рилълъаха гъоб, щиб нах бачӀунеб импортный, щиб гъоб, пальмовый нахги ккун, уколалги гьарун, откормалдаги лъун, гӀезабураб гьанги кванан чанилъ ругин ругилан жо. Или дов китайцаца гьарулел пластмассовый ханал. Доги ккун вугин вуго гьанже, лъигав вугин ватана. Гьедин бажаруларо нилъ, кинабго жо сразу букӀунаро. Доб заманалъ букӀана, да, квасги букӀана кьолеб, кинабго жоги букӀана, квасуца хьихьуна, сибикъина жо тӀаса босулан букӀараб. Цинги гъолъидал дица нужда абулеб, рахь бичизе бажарани, кормал босе гӀарац бугуна. Дадабккун, дадабккун бачӀинабун гурони, гьеб квасул вопрос киса-кибего буго, гьеб республикалда щиб данделъи сельскохозяйственный производителазул бугониги, абусида лъалареб щиб буго, гӀиялъе жо къунцӀаралъ кьола хъутаналда абуса 100 гъурущ. Гъудаса бахъула 3 кила квасул, 25 гъурущалда бичула килограмм квасул. Гьеб ситуациялда вуго абус. Мисал бачуна дица нужее, дида лъалалъун щайгурелъул дицаги абулалъун гъо. Дида бихьулеб бугелъул гъо. Гъо бичичӀун 25 гъурущалдегун тӀагъур гьабунаниги, наскиял гьарунаниги, цогидал жал гьарунаниги гъолъул бригада цӀикӀкӀараб бугуна. Аллагьас хъван батани, хвечӀонинчӀун дун хутӀани хӀалтӀизе буго. ХӀалтӀизеги буго, хӀалтӀилеб жакъа хӀалтӀилебги буго, вот нужеца гъолев живой пример ха. 150 тысячалде гьабун тумак бичула гъобасан, 150, 200 тысячалде гьабун ханжар бичула гъобаса. Заказал букӀуна, ну, диеха, например, дихъе бачӀуна заказ, моцӀида жаниб цо-кӀиго заказ как минимум. Цо чиясул дица заказ абула, гъосие кьола дица 150, 200 тысяч рублей, гъоб ханжар гьабуралъул. Гъолдас гъосие хутӀула 50 тысяч рублей. Грубо говоря, гъоб гӀарацги босанани, хӀалтӀиги малъани, кинабго малъани, 40-50 тысяч гӀарац хутӀула гъов чияс гъолдаса. Гъодинал хъизамал руго гъура 10-15. Уже лъун вуго гъова учительги, лъималазда малъизе байбихьун буго начало, вот, производства. Гъоб байбихьун буго, гъоб комбинаталъе бизнес-проект гьабулеб, бизнес-план гьабулеб буго, щиб гьабизе ккола гъоб восстановить гьабизе ккани. Ну, конечно, кинаб уже ахиралда бачӀун добго квасуте, гъоб киб бичилебали. Квасго гӀадин бачӀунелъул гъобги, гъоб производство гьабизе кколеб, гъоб бищун кинаб уже проблема бугуна бичизе. Гъоб гӀи-гӀезабунани гъобги бажаруларелъул нилъ бокьараб къоялъ 100 гӀиялъе жо бичизе. Гъоб кинабго жо букӀуна поэтапно, поэтапно гьабизе кколеб. Основной суал букӀуна, арцул ханжар батаниги, кольца баргъичал ратаниги, цоги-цогидал жал ратаниги, киб гъоб бичилеб, щиб гъоб бичилебали. А так, жакъа жаниги гъоб хӀалтӀилеб буго, ну, букӀине кколеб къагӀидаялъ гуроха хӀалтӀилеб буго цо процент, 1% от возможного. Гъоб букӀана 400 чи жаниб хӀалтӀулеб комбинат. 400 чи цо къоялъ жанив вачӀунеб комбинат гьабуна. Районалда бугеб бюджетги полностью, районалъул бюджетги цохӀо комбинаталъул бюджетги букӀана бащадаб. Вот, одинаковое количество, сумма денег гьаниб бачӀунебги гъоба жаниб хвезабулеб бара. Гъолде бачӀинчӀониги, ну, хотя бы цо 15, 20, 30 чи гъова хӀалтӀулев вугони жакъа, конечно, это хорошо. Гьединго заводги. консервный завод. Консервный завод хӀалтӀулеб жин гӀадамаца ахал гьаруларо, хурзал рекьуларо, пихъ гӀезабуларо. Гъодин чӀунтун ине букӀуна кинабго жо. Кинабго жо буго взаимосвязано. Цоялда цояб бараб. Ну, жинди-жиндир нилъер доб заманалъ бихьизабураб жо буго, жиб-жиб территориялъе данде кколеб магӀишат. Нужее, например, гӀи боцӀи цоязе, хурзал рекьизе цоязе. Гьаниб бицунеб буго, Хунзахъ лъабго комбайн хӀалтӀулаана сезоналда. БуцӀраб кӀиго комбайн хӀалтӀулаана. А жакъа щиб бугеб, 1000 тонна картошкадул бекьулаанила, бачӀунаанила БуцӀулдирица. 1000 тонна картошкадул. А жакъа щиб бачӀунеб? 20 тонна, 30 тонна я бачӀунеб дубаса, я бачӀунаро. Ну, гӀарац киназе къваригӀун? Дорас къватӀире гуна, 15 000 гъурущ щвезе гьале маршруткаялдаги хӀалтӀула, анкьго кужаб къоги бихьун городалда, ахиралда цо къелъ речӀчӀизал маршруткаги чурхула, щванщина гӀарацги гьалда хизан. Ниж руго хъутаналда ругел чагӀи. Гьаб колхоз кӀибикьарахъала ниж руго хъутаналдаги ккун букӀана 194 гектар ракьалъул. Нижее ГьецӀилдири ракь, ГьецӀилдири ккун букӀана. Ну, гьениб нижеца гӀезан хӀалтӀиги гьабуна, каналал рахъана, 5 километр гӀанасеб нух гьабуна нижеца гьеб. ТӀоцебесеб щуго-анлъго соналъ бецун, жо, муфагӀаллъи босулеб бихьана гъоб, гӀемераб бецулеб къалуги гуро гъоб. КуцӀалуги, рохьалуги, цо час муфагӀаллъи босизе бегьулеб къалуги руго. Гьанже гьаб 2008-абилеб соналъ ГӀабдулла председательлъун вачӀаралдаса нахъе нижее гьеб рахӀат толей. Кисан къанги нухал къан, кисан тӀамунги жаналъин тӀамун. Гьедин жал гьавулел руго ниж гьев вачӀаралдаса нахъе, уже 10-12 соналъ, нужеца хӀисайха, хъутан ракьалда рукӀун бичун херги босун житавулел гӀадамал кин рукӀунел. Гьеб вопрос кинасан бугони решать гьабизе къваригӀун нижее. Яги председатель цоцазда аскӀове рачун нужеца гьаб тӀували, судалде кьун щвали, кинасан бугони, яни гьез жодоцаго гьаб ракь нижее щун букӀин отрицать гьабулел гьезул. Просто гьагъаб хамский къайдал жани гьагъал жал гьавулел. Кин букӀаниги, замехалъ, долго букӀунарищха, 10 соналъги, сон гуро, кӀиго сон гуро, уже терпение лъугӀулев хале. Цо жо ккезе бегьула гъоба доркьо. Нилъер уже заман щун буго гьаб решать. Колхозалде вачӀараб мехалъ, дир колхоз бикьун батана. Колхозги бикьун, дихъе щвараб документалда рекъон, Седьмой Львовскийги Шпренгерилъул документ щвана дихъе. Ну, щун щиб гьавуни, дун участвовать тун гьелъул разделалдаха, вас батӀаги жоги, дир заман происходить тун. Хаду через определённое время он дида, нилъее бакъасги ккун букӀана дун. Дихъе я цониги гьеб разделалъул цониги я техникалъул, я ракьалъул, я гӀи-боцӀул цониги гьатӀа чи щвечӀо дихъелъулха. Цинги дун обращаться гьавуна Начура МухӀаммадидеха, Пескалован тесулъа. Дис гьосдона гьадина суал кьолеб жамагӀаталъ, нижее бакъасалдаса, бакъасилалда гъоб буго, вопрос буго, щи, ола, росбацӀа щи олда валянчи. Я. О, Аслангиреловла ГӀабдулла центральный хъута. Короче, ва оскӀобго бакъасилан, цинги гьениса 198 гектар ккун букӀанилан. Цингиги дун гъусухъе обращаться гьавуна, гъосдил она, абусила дисилан раздел гьеб букӀанила, гьеб жиндир ошибка бугила, тӀаси инвентаризациялда жинца гьеб раздел гьегьон кагъат хъарщи нужер рекъезабилан гъос. Йиги ошибка ккун батила гъос, тӀаси цо мачӀу жакъа метер, гьанже гъоялъ лъицаниги отрицать гьавулинчӀо гъоб, хӀелдесги отрицать гьавулинчӀо гъоб, цинги азул жамагӀаталъул кӀудияб потребность букӀинчӀо да гъоб, бакъасалъулги цо лъикӀаги цо квеша часть букӀун, квеша часть щун букӀана нижеха. Цинги азулги цо кӀудияб потребность букӀинчӀого, гьединан год-два гьедин хутӀана гъоб. Гьадур начала МахӀанги цеса ана цингиги, МахӀанги цеса ана, гьаду раздел гьаризе байбихьарахъала, цинги хӀелдерце байбихьана, эб дила Начур ХӀажица, Хъазамил ХӀажица ун букӀанила, вукӀал жодор нуни цо гъоркьисеги рачӀун ва жамагӀаталъул дое встречалъе гъое рачӀун ан жоза бичӀчӀизазе, гьеб цо дагӀбакъиса буссиначӀо бегьулатани, ГӀабдуллаги вачун, цинги гьеб кагъат гъозухъ буго, цинги налогги гъоркьолев, закон къайдаги нижер долда квер базе бакӀ, юристалъ консультация батулей гьечӀо. Цинги ахир цо консультациялда ун букӀан дида, нугӀзал ратун хадур, нузал, гъозул рахъалъанги, нужер рахъалъ нузал ратун хадуб кӀвезеги бегьулилан. Цо захӀмат суал буго юридический къайдалъе батӀаязеха. Гьанчи цинги гъой жамагӀаталда ус кӀварах гъоз категорически гъваратан лъабго-ункъо жодода ракӀчӀун лъалила гьеб гьанир хутӀара чагӀазеха, гъоб нижер росулъа ва Аслангел ругел щуго-анлъго хозяйстволъи как гъоб разделда паял гьацӀалухъе уруг базухъа. Ажалго гъважи тор руго. Цинги гъобила паялзул бакӀалда ал гъваруйлъул азул боцӀи гьанзги гъобги гьабги лъилилан эдинун гъоб нижехъо Масуд Хазан ХӀажиловичи, бос гъалил гъос тӀадги вахъун гьедин бугилан, нолъ гьев жо букӀарал гъобилан, нолъ гьев вуго чагӀаца. Гьанчи гъва цинги кӀияб вопрос буго, гьабулеб батаниги, кьолев, азухъе толев гъоб, гъозул жамагӀаталъул, нижеразул цадахъ хӀалтӀизе, кагътида рекъон, разделда рекъон нижехъ букӀин кколев ГӀабдуллагь. ГӀабдулла цингиги ва хьилтӀа жиндирго хозяйствоги рагьун, ему сейчас невыгодно цинги гъоб нижехъе кьезеха. Документально. Документально. Гъобал гьоркьо цинги ахирал лъагӀан кьела, кьел гьайла, цӀацӀана, гъоб цӀацӀана, непосредственно азулги гъос цуда алгъа нахъе цей цун, цинги азухъе рецар нахъе росун, цинги хурдал нахъе росун, ацо нахъе цей цуряхала, дун ун, цинги гъосос бедин, рецаги нахъе росун, ракьги нахъе росун, гьабакӀ яги узаконить гьон, цинги Муртазагьалиги, Асулас МухӀаммадги алуан, цинги ва цо гьитӀина помещение жоги бан гъой рахъун ва чӀезилан, цинги азахъе ва канал рортлъун, цинги лъинал риччан, цинги хӀалихьат жал гьун, гъос кинго гьеб жоялъ кӀукӀен биччалеб нижи. Табакъесел буссиналев гьеб жо, ну, гъоб абасен бачӀинев в самом деле ха. Гъой рагъ, цинги ал, гъой утӀе ун, гъо, гъо, ун гьадин цо жамагӀат гьоркьо, цо неприятный ситуация бачӀинев дадук. Гьесинги авахъутан специальный хедерат. Ну, фактически, дида бичӀчӀараб кӀаласаб ракь кколаха гӀехьел жер, гури? Гур, раздел нижер ккана. Самом деле нижер ккун буго раздел. А кагъаталда начуро МахӀамдил ошибкалдалъун, босо батӀа гьора, кагъаталда гъузда хадуб хутӀун буго. Гьанже ва МахӀамдил омалацинги жинц тӀаси инвентаризациялда разделги гьабун, букӀин ккола рекъезарулъулищ. ГьабсагӀат жаваб кьун, дица я гьадин гьабила, я дудин гьабила, яги бажарулареб жоялъ дихъ бажар, давай дица разберусь. Дица балайла, щиб бугели халабила, кин бугели балайла, кинал чагӀи ругел гьенир гьоркьор, щал ругел, кинал рукӀарал, кинаб букӀаниги балазе рес батани, яги раздел гьабулеб мехалъ, разделги на каком-то основании лъал раздел гьабун букӀараб доб мехалъ. Доб раздел гьабун букӀараб на каком-то или кинаб бугони формула батаниги, кинаб бугони система батаниги, по какому-то этому раздел гьабун букӀараб. Гъобго разделги гьабун, гьодорги чӀезарун гьаб жо гьазие кколебилан бихьизабизе рес батанани, дица гьеб жоялъе гьабилаха, дие гьеб ракьул нилъеда лъазе ккола цо жо, киналго дуниялалда ругелщинал рагъал ккола ракьалги руччабиги сабаблъун. Гьеб жо лъазе ккола киналго час. Гьеб жо тезе бегьуларо, бищун кӀудияб зарал бугеб жо буго, ракьалги руччабиги сабаблъун ккола киналго гьаричӀна. Цоги гьитӀинаб тӀасалъугьа, цоги гьитӀинаб мухӀкан сайилал доркьо, гъоб дица районалда нахъаса архивги рахан, дицаги АсадгӀалицаги хъищана, ха, раздел документ балоли. Гьеб раздел документги батичӀо гьалкьоха, гьабги тӀагӀинун мугъас. Нижер росулъ гьечӀо гъоб, гъоб буго 100% гъузухъ. Гъузухъ буго, гъузи щи щвара, нижер щи щвара, гъузухъ буго, гъозухъ къватӀияхъулей гьечӀо. А архивалда, я районалда, я нижехъ, нижер архивалда кагъат гьечӀо. Раздел вообще щибниха. Ракь гьаданси ккана, гӀи гьаданси ккана, техника гьаданси ккана, щибниги раздел оржалъул документ тӀагӀинун архивалда. А вот центральный колхоз кин бугара бикьулеб меха? Гъузита, гъузита. Ура, колхоз дозулуч бугара, гӀакъуз дир. Бахъ гьагъайхъул бахъар картагицин вихьулъул, метражгицин вихьизавра. Оха, гьав ракьалъул бахъар картаги вихьизавра. Щини сомнение буж гьечӀо. Вопросги бичӀчӀана гьалас хъумшачи мадан нилъеца кӀваралъ, нилъерго ракь Аллагьайилла, нилъеда бусиназе абуца, иншаллагь, кумекал нилъеда. Гьалас хъумшачи мадан неб битӀа нухде баина, бихьизавур къайдалъ. Я, нилъер тӀадра ара, алги нилъер аники дору ин ряйру унарлъидал алги ин ккола уго, гьалас хъумшачи мадан ази баркала Аллагь разилъаги рачӀалъухъ, нилъеда бицалъухъ, бичӀчӀуларлъухъ.